panton niya kabunyan, nananghelan wakian at kami Nenay dumnanay po dong daya abu, mapot ang titagu, wanda itun luta, agepin ho dinay te ay po doahan, yanan eklihaan ang hindi kabunyan. Jesus ay podo'y bunipa, podo mo na dabun, yan di idiyan, wadi mo nan way panton, diyan kabunyan, nananghelan wakian at on hayatahe ay makuntahi akon, di umayang mata, bunyan yapo Diyos, ayaw ane abo, pibo umaliti, ot mapot tawah di taon mo namanglo. Jesus ay